wa nthiguru ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, ntuku ya narua nacemanitie na atongeria nkuruki ya 17,000 baria ni a kiama ba kiama kia UDA, na aria acemanitie nabo ndene ya Sagana State Lodge. Ruto acemanitie na atongeria baba baria ni ba kuma kauntine ya Nyeri, kinya kethira kuri bo ba guntu kungi kinya bo bokinyite. Akiaria, gavana wa kaunti ya Meru, Mutuma M'Ethingia, uria kinya we ukari mucemanione juju, augite kaunti ya Meru iri nyuma ya thirikari na ugambi bwao ni bwa tuta. Ni miario iria kinya ikiri ni munini wawe, wakili Linda Kiome. Watu wa Nyeri, muriega? Mwathani agocwo. Ntuku ya narua, Rais Ruto neekite gikaro na atongeria ba matura kuma kiri kiama kia UDA kuma kiri Maara. Mucemanio juria juthithikirite garuni ya Sagana bwa mbere bwa kurigaria, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, uria utwire kwoneka jaka kugwa rutere rwa Gachagua akirungama na rutere rwa thirikari. Mimi ni wa chama kipi? UDA. President wangu ni nani? Ni William Samoei, na mimi nafanyia serikali hiyo kazi. Na ningetaka niwashukuru watu wa Nyeri na viongozi wote ambao walichaguliwa. Mjue niko pamoja na nyinyi katika safari hii. Tuko pamoja. Rais Ruto nawe akioneka kugera migambo ya kugambia Kirimara, akiuga kware kana kuure ndugu yawe na Kirimara gutiri gugakinya igia mpio. Mimi nimepangana na nyinyi, na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mujipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Rais najukitie kanya kuuria Kirimara kumuthuja kuringana na ngugi iria thirikari yawe ikabaitira. Voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. Ile kitu mtakuja kuniuliza, si ndio? 2027. Ile kitu mtakuja kuniuliza, tulikupatia kazi. Wapi report card? Si nimetoa report card hapa ya half term. Mimi niko na report card ya next year. Na ndio nimesema kila kiongozi achaguliwe, sio kwa sura, sio kwa matusi, sio kwa vitimbi, achaguliwe kwa kazi amefanya. Akiuga kwithirikwa na murano jwa UDA na ODM, guti no Kirimara kibati kwigua taka gikwagua kana jaka gitigi mpione. Mlisikia tulitangaza juzi, chama ya UDA, sasa tutaenda kuketi chini na chama ya ODM, tupangane. Haya, kujeni hapa, tupange, tutengeneze serikali, Kenya isonge mbele. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Si nia ni kuunganisha watu wa Kenya wote? Na mimi nataka niwaeleze, leo tuko na serikali ya broad based. Hakuna kitu watu wa mlima wamepoteza. Barabara ya Nyeri itajengwa. Barabara ya Kisumu itajengwa. Barabara ya Mombasa itajengwa. Kwa sababu tuko na mpango ya kutosha. Shida ya Kenya kwa muda mrefu ni sharing the small cake we have. We now have a strategy on how to bake a bigger cake where everybody is going to share. Atongeria nkabo ba Kirimara baria bakinyite kiri gikaro kiu, ario gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia, ni bataririte murungamo jwao kiri kugwata mbaru thirikari ya Rais Ruto. Tunasema ni two term, tuko na wewe, tumeona maendeleo ya serikali yako, na hawa viongozi usitishwe ya kwamba watu wa mlima ndio hawa, wale ambao unaambiwa ya kwamba they are not supporting the government, sijui ni akina nani, kwa sababu wale ambao wanapigania serikali, wameshikilia serikali, ndio hawa siku ya leo, na wanasema President Ruto ni two term. Ama namna gani? Barabara za Kenya ni two term? Za hapa Nyeri? Maji ya hapa Nyeri ni two term? Leo ni siku ya two term. Leo ni siku ya nini? Nyeri mnasema nini? Hata Meru tunasema. Waheshimiwa wetu wako hapa, gavana wetu wako hapa. Sisi ni wana UDA na tumeshikilia President Ruto huko Meru. Mimi nimesikia nyinyi mnasema mtakuwa mnapiga kona, mnaweka kura kwa ballot. Na mimi nataka niwaambie hivi leo, Meru, kabla mupige kona, tutakuwa tushaingia ndani ya ballot. Mtukufu Rais, nikuhakikishie, wale watu unasikia wakisema mlima this, mlima that, wewe usahau, sisi ndio tulipeleka wewe huko na tutakurudisha. Sisi ni two term, sisi ni bwekse, bwekse, bwekse. Wacha tuone bwekse. Untu buria butigirite kiuria kethira kweberwa gwa Gachagua ni kuringithitie ugwati mbaru bwa Rais Ruto nteere iji cia Kirimara. Mantu jakirigirwa kugaruka kinya nkuruki o ndi ithurano bia 2027 bithengerete.